आप सबकी इजाज़त से राग बिहाग ताल तिलवाड़ा में पेश करेंगे, उसके बाद झपताल और 3 ताल में एक बंदिश। क्या बात है। मौला जी अल्लाह जी क्या बात अल्लाह जी अल्लाह जी मौला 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 दरना
दन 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 बाग दन इसका रिखब दुर्बल भी लगता है गायकी में आ के साथ।
सा गा मा ग रे सा, ऐसा नहीं कह सकते। पा नि सा गा मा ग सा। ये इसकी खूबसूरती है। एजुकेशन भी साथ पुराने चलती रहे। वक्तों में ऐसे भी गाया जाता था, सा ने पा मा पा गा मा गा, देवत नहीं भी लगाते, सा गा मा पा गा मा नी पा मा पा गा मा गा, सा नि द नि द पा गा मा पा गा मा गा। ये भी इसकी खूबसूरती है ना। दना दना नि दा मा मा गा मा बा नि सा गा मा बा नि सा गा मा बा नि सा। वाह जी वाह। दना दन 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 पा दन पा क्या कहना है? Pani sa ga ma ni, pani sa ga ma ga ma pa ga ma ga. ni da pa da ma pa da ni da ga ma ga, sa ni da pa re ni da pa ma pa da ga ma ga, Sa ni da ma pa da ga ma pa ga ma pa ni pa sa ni da pa sa ni pa ni ma pa da ga ma pa ga ma ni sa ga ni sa ga ni sa ga ma pa ga ma pa ga ni da ma pa da ga ma pa ni sa ga ni da ma pa da ga ma ni sa ga ma pa ni sa pa ni sa ga ma pa ga ma pa ni da da ni da da ni da ni da ni da ma pa ga ma pa ni pa ni da ma pa ga ma pa ni sa sa ba Gama pani da pa sa ni da pa ma pa da gama pa ma pa da ga ma ga ma pa da ga ni da ga dane ba dane ba dane dana ba ga ba
गा मा पनि सा पनि सा। जो बोल होता है उसको आराम से भी मारना चाहिए ना, ताकि सब, अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो मैं क्या गायकी कर रहा हूँ, आप कहें आ धनबा धनबा गमा पानी दागा नि दा ने मामा पानी दागा नि दागा ने दा मामा पानी दा ने दा मामा पागा नि ने दा मामा पानी ने दा पागा ने दा मामा पानी ने मामा ने दा मामा दा मामा मरे ने गमा गे मनी दा नि दा पद नि दा गमा गे पिया धन धन धनबा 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 राग रंग है तो रंग ही रहना चाहिए। धनबा जब ताल की बंदिश करना पड़त में
ni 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 da ba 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 ni ni da ba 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 ga ma ga kalena ni da ga ma ba ni da ba ma ba da ga ma ga da ni da ba ni da kalena बिहाग के बारे में मशहूर है, ये बड़ा लाड और प्यार से गाने वाला राग है, बड़ा लाडला। बुजुर्गों ने इसको बड़े बड़े मजे से गाया ना पड़त मेको जी। कहना पड़त मेको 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 कहना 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 पड़त मेको कहना पड़त मेको निस दिन आली प्रीतम प्यारे खबर नाली मोर कहना पड़त निस दिन आली प्रीतम प्यारे ने खबर नाली मोर कहना पड़त ma ba ga ma ga da ni da ni da ga ma ba ni da ni da ba ma ba ni da ga ni da ga ma ga ma ba ni da ga ma ba ga ma ga ma ba ma ga ma ba ni da ga ni da ma ba ni da ba ga ma ga da ni da ga ba ba ni da ni da ba ni da ni da ni da ma ba ni da ba ga da ta ni da ba ma ba ni da ba ga ma ni da ga ma ba ni da ga ma ba ni da ga ni da ga ma ba ga ma ba da ni da ga ni da ni da ba ga ma ga da पड़त में रात दिन न बीते रात दिन न बीते पिया नगर आए राव तकते हर कलना पड़त में ma ba ga ma ga da ni da kalena ni da ba ma ni da ba ma ba ga ma ni da kalena ga ma pa ni da ni da pa ma pa ga ma da ma pa ga ma pa ga ma pa ni da ba ma pa ga ma pa ni da ni da pa sa da ba ma pa da ga ma pa ni da ga ma pa ni da ga ma pa ni da ga ma ni da ma ba ni da ba ma ba ni da ni da ba ma ba ni da ba ma ba ni da ba ni da kalena kalena na kalena क्या कहें कलना पड़त में को मैं गमक के साथ सरगम पेश कर रहा हूँ। उस्ताद अमीर खान दौड़ वालों का भी स्टाइल बड़ा खूबसूरत। तैमूर भाई नजर कर रहा हूँ जी। कलना
कलना कल कलना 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 पड़ली कलना पड़द में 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 gama pani sa gama pani sa gama pani sa gama gama pani da ni da ni da ni da ni da ni da ba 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 da ni da pani da ga pani da gama ba gama ba ni ni da ba ba gama ba gama ba gama gama ni da ni da gama pa ni ni da ni da ni da ba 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 gama pa ni da ni da ni da ni da ni da ba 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 gama da ni ba ni ni da ba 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 gama da ni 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 da ba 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 gama pani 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 da pani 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 da pani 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 da gama pa ni da ni da ba ma pa ni da ba ni da gama pa ni da ni da ni mama pa ni mama ni mama ni da ba ma pa gama ni da ta ni da ni da ni da ba ma pa gama da ni ma ni da ba ma pa gama pa ni da ni da ni da ni da ba ma pa da ga pa ni da ni da ni da ba ma pa gama pa ni da gama pa ni da gama pa ni da ni da ni da ni da ni da ba gama ni ma ni da ba gama ni da ni da ni da ni da ni ba gama ni ma ni da ba gama ni da ni da ni da ni ba gama ni sa gama tani sa gama tani sa ni da ba ma pa ni da ba ma pa gama ni sa gama pa ni sa ni sa gama pa ni sa ni sa gama pa ni da kana me ko padana kana क्या कहने ये नामुमकिन बात क्या कहने क्या कहने वाह ने ने दा बाबा ने दा बाबा ने दा बाबा ने दा बाबा मेरे गल ni da ba ma ba gama pa ni da ni da ni da ni da ni da ba ma ba gama pa ni da gama pa ni da sa gama pa ni da sa एक बड़ी खूबसूरत बंदिश तीन ताल में पेश करें आपकी नजर बन ठन आए बेरे नार बन ठन आए उस्ताद बेलिना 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 उस्ताद सलामत अली खान साहब गाया करते थे गमा गमा गा बेलिना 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 बन धन आए नार बन ठन आए
नैन रसीले बाके सजनी नैन रसीले बाके सजनी जिया रंग नैन रसील बाके सजनी नैन रसील बाके सजनी जिया रंग Dani da ba ma ba ga ma ni da ga ma ba ni dani da ba ma ba ga ma ga ele vele da ga ma ba ni da ni da ni da ba da ba da ni da ba ma ba da ga da ni da ga ma da ni da ba ma ba ga ma ba ni da ga ma ba ni da ni da ni da ba ma ba ni da ba ga ma ba ni da ga ma ba ni da ga ma ba Dani da ba ma ba ni da ga ma ba ga ma ba ga ma ba ma ba ga ma ba Dani da ga ni da ga ma ba ni da ni da ba ni da ga ma ba ga ma ba ga ma ba dani da ba ma ba ga ma ga Sana da ba ma ba ga ni sa ga ma ba ni sa ga ma ba ni sa ga ma ele vele na ele vele na amora alvelena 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 Ah
ma pa ni ta ga ma pa ni ta ga ma pa ni बहुत शुक्रिया। यही मकसद है इस मौसीकी का कि हमें ये जो इर्द गिर्द की तोड़ फोड़ है उससे वो तो बिल्कुल जैसे डिज़ोल्व हो गई। खान साहब मज़ीद इतना रचाओ, और सूरज खान साहब की आवाज़ में कोई अजीब ही एक लगती है, इस पे आप गौर करें ज़रा, और मज़ीद अल्लाह बरकत डाले दोनों की गायकी में, और कमाल कर दिया। और ज़ुहैब खान साहब ने आज जो किया है मैं समझता हूँ इनके, और आशर ने झपताल बहुत ही खूबसूरत। आप सबका भी बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगले महीने फिर मुलाकात होगी।